la hemos pasado muy chévere hoy, hemos jugado rico, pues por lo menos yo me he divertido mucho, yo creo que también, y la idea es que ustedes también lo disfruten. Cuando estamos en ese tipo de ocasiones, y cuando la energía logra irradiarse de la manera que es, entonces digamos que los elementos que están en la tierra, por el fuego, el viento, la tierra y el agua, se manifiestan. Cuando hay grupo de humanos que están, esta es una energía positiva hacia un mismo punto. En esta oportunidad, es el camino que van a recorrer, corriendo los años, Isa y Nico. Entonces, como estamos todos aquí haciendo toda esa emanación de energía positiva hacia ellos, el fuego se va a manifestar. Entonces, esperamos que se manifieste. Entonces, para eso, digamos que todos nos concentramos. Ya está manifestando en la tierra. Bien, bien. Y lo más importante es que están... Lo más importante, muchachos, es que ellos están reunidos, o todos estamos reunidos aquí, hemos podido compartir ustedes con sus compañeros de estudio, con los que se ven todos los días, con los que comparten todo el tiempo, con las personas más allegadas. Aquí está el papá de Isabela, la mamá de Nico, están todos, ¿sí me entienden? Son una familia chévere, la pasan rico. ¿No? No, dije el papá de Isabela y la mamá de Nico. ¿Qué lo alegriaste? Le dije la mamá Isabela. Está bien. Todo. Entonces, para eso nosotros vamos a utilizar digamos lo que tenemos en nuestro cuerpo, que es una forma por donde sale la energía, que son las manos. Entonces, si no tenemos las dos manos libres, por lo menos con una mano, entonces vamos a colocarla adelante y la vamos a dirigir hacia la fogata. Pero yo creo que los papás deberían estar ahí con ellos. Por lo menos que los tengan ahí. Por lo menos que desde donde están, que manden la energía completa y muy pura hacia ellos, con mucha energía positiva para su vida. Y vamos a repetir las siguientes palabras, chicos, para que empiece a circular. Eso es lo que queremos. Vamos a repetir. Que renazca el fuego. Vamos a ver, vamos a decirlo con toda energía. Entonces, vamos a concentrarnos un poco. Cerremos los ojos y cuando yo lo diga lo decimos después. Listo. Vamos a concentrarnos un poco. Ay, tienen el dedo. Pero es porque las moscas. Y vamos a decirlo. Que renazca el fuego. No pasó nada. ¿Qué quiere decir eso? Falta un poquito más de... Que falta un poquito más de concentración. No falta que oiga. Eso. Vamos que oiga. Otra vez. Que renazca. A la una, a las dos, Y a las tres. Que renazca el fuego. muy bien, ahí está. Muchachos, este es el símbolo, pues ahí está, representado en el fuego. Todo lo que ustedes son también está ahí. Agua, aire, tierra y fuego. Los 4 elementos unidos para ellos dos y para todos ustedes, igual los familiares. ¿Vale?